ဝေ ပထမဂါထာ။ ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ် ပဋိလိုမ် ရရာဝေ ဒုတိယဂါထာ။ ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ် အနုလိုမ် ပဋိလိုမ် ရရာဝေ တတိယဂါထာ။ ပဋ္ဌာန်း ပစ္စယုတ္တေသ ဇယန္တော ဗောဓိယာ မူလေ အစရှိသော အနေကစား အစီအစဉ်အတိုင်း အနေကစား တင်ကြရန် ဖြစ်ပါသည် ဘုရား။ ထို့နောက်မှာ ဘုရားတပည့်တော်မှ မြတ်စွာဘုရားရှင် ဘုရားဖြစ်ပြီးနောက် နဂါးဂဠုန် နတ်ဗြဟ္မာတို့ ဂုဏ်ပြုအောင်ပွဲခံသည့် အောင်ဂါထာ လေးဂါထာကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါမည် ဘုရား။ ထို့နောက်မှာ မေတ္တာသုတ် ချီးမြှင့်ရန်ပါ ဘုရား။ ထိုအစီအစဉ်အတိုင်း အနေကစား တင်တော်မူကြပါ အရှင်ကောင်း အရှင်မြတ်တို့ ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisantānaṃ taṇhāvetaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā santi punappunaṃ. Gahakāraka tiṭṭhoti puna gihaṃ na gahanti. Tappati maṇḍukapakkhā gahakūṭaṃ vicakkhaṇaṃ, vicakkhaṇagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisantānaṃ taṇhāvetaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā santi punappunaṃ. Gahakāraka tiṭṭhoti puna gihaṃ na gahanti. Tappati maṇḍukapakkhā gahakūṭaṃ vicakkhaṇaṃ, vicakkhaṇagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisantānaṃ taṇhāvetaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā santi punappunaṃ. Gahakāraka tiṭṭhoti puna gihaṃ na gahanti. Tappati maṇḍukapakkhā gahakūṭaṃ vicakkhaṇaṃ, vicakkhaṇagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjā paccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yadāve pātubhūti dhammā, aṭ Anandabhāṇāmino jhāyato brahmadattā. Athāṅgikā vamayanti tappā, yathopasaṅkhāti sahetudhammā. Avijjāya dveva atītavipākanirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatana-nirodho, saḷāyatana-nirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparideva-dukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brahmadattā, athassa gaṅgā vamayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparideva-dukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparideva-dukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brahmadattā, virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenā, suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, antarāyapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, pamāṇānattapaccayo, pacchātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upaniccayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ādivanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇasaṅghā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Ayaṃ asammajjhikamabhilāya, သက်ရှိကယ်သွင်း ဤမြေပြင်နှင့် ကောင်းကင်ရိုက်ကျူး ဤအောင်မြင်ခြင်းအထူးသည်ကား၊ sirīmato cakkavāḷa ဤလောကဝယ်၊ ရှိသမျှဥစ္စာကောင်းသိမ်ဂုဏ်တို့၊ နှိုင်းပုံယှဉ်ဈေးမတူပေသာ၊ ကျက်သရေအပေါင်း စုအောင်ပျော်စံရာ ဖြစ်တော်မူပါပေထသော်။ ဗုဒ္ဓံ သာဟိ သစ္စာညေယ ဟူသမျှကို မြူစမကျန် သဗ္ဗညံဖြင့် အမှန်သိမြင် တို့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ သာလျှင် ဇယော လူမင်း နတ်မင်း ဗြဟ္မာမင်းတို့ ကောင်းတင် ခြိမ်းခြောက် အောင်ပွဲကြီး ခံခြင်းပါပေတည်း။ ပါပိမတော ယုတ်မာညစ်ညမ်း ဉာဏ်မြင်ကန်း၍ အန္တစင်စစ် ဧကံဖြစ်သော မာရသာဇာ ဗောဓိမကိုက် ပုလ္လင်မြိုက်ကို တိုက်ဖို့ရွယ်ရည် စစ်ကြီးချီ၍ ရှစ်တည်ငြိမ်ညောင်း မြေပြင်စောင်းများ ချိန်မောင်းချီတက်လာသော မာရသား၏က ပရာဇယော မုန်းရှိန်ကို ကြောက်တတ်ကို ကောက်၍ နောက်သို့ပြန်ကျုံး ရန်စမြုံကို မတုံ့နိုင်ဘဲ ဘုံဘုံလဲ၍ ပြေးလွှဲရှောင်ကွယ် စစ်ပွဲကြီး ရှုံးနိမ့်ရခြင်းပေတကား။ ဣတိ ဤသို့ တထာ မဟာသက္ကရာဇ် ရာ 3 နှစ်ကျုံ ကဆုန်လပြည့် ထိုမန်မင်းကို အောင်မြင်တော်မူသောနေ့၌ ဗောဓိမန္တေ သဗ္ဗညုဉာဏ် ရင့်သန်ကြည်ရာ အပရာဇိတဌာန အောင်ခန်းပုလ္လင်နန်း၌ မောဒိတာ နှစ်လိုအာယံ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်ကြကုန်သော နာဂဂဏ နတ်နဂါးမင်းအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ သုပန္နသံဃာဂဠုန်မင်းအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဒေဝဂဏ ဥပပတ္တိနတ်မင်းအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဗြဟ္မဂဏ ဗြဟ္မာမင်းအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ မဟေသီနော သီလက္ခဏာစသည် ကျေးဇူးဂုဏ်အထူးကို ဆည်းပူးရှာမီး လေ့ကျက်တော်မူပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဇယံ ကောင်းတင် ခြိမ်းခြောက် အောင်ပွဲသံကို ဥဂ္ဂေါသရုံ စက္ကဝါ တိုက်သောင်းလုံးခိုက်အောင် ကျူရိုက်ထွေလော် ကြွေးကြော်တော်မူကြလေကုန်မည်တကား။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Panduṃ saṅgho ca subharo ca, ambakicco ca sallahuka vutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ဆုတော်လာပါနော်။ ကဲ တန်းစီဆွဲတော့ဖူးတာ တတ်တော့ဖူး တန်းစီပြီးတော့ ဓာတ်တော်ဖူးကြအောင်ပါပဲ။ ခုံလေးနည်းနည်းရှိနော်။ ဒီဘက်ကတန်းကြအောင်။ So you can see better. ဒီဘက်ကတန်းကြပါ ဒီဘက်လာကြပါနော်။ ဒီလိုဝင်ကြပါ။ ခုမှရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖူးရတာ။ good, yeah. See here. Yes. vandā abhivā añjalī vandā abhivā ຢາກໃຫ້ຂໍສັກທີເດີ Sarasaṃ sasenaṃ sabandhuṃ parittaṃ pharitvānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ ve Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ໂອກາດຕໍ່ໄປ ພາກັນນັ່ງສະມາທິຈັກ 3 ນາທີເດີ ນັ່ງຕໍ່ໜ້າພະສາລີລິກະທາດ ຖືວ່າໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນ ໄດ້ພະລາອານິສົງຫຼາຍ ທີ່ເຮົາມີໂອກາດໄດ້ມາໄຫວ້ພະສາລີລິກະທາດໃນຄັ້ງນີ້. ເອົາຈັກ 3 ນາທີ. ຄາລະວະ. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā.